Tiimu ezo kuruga omuri Uganda yoona zaahika omuri Bukedea okwetebeekanisiza okuhayana omu mizaano erimu omupiira gw'ebigyere, rugby, basketball, hockey n'endiijo erikutandika nyenkyakare. Ezijwekiire Ankole ezirimu Boni Consil, Sheema Girls, Nyabubare, Ntare, Maryhill, Mbarara High, Kashenshero, Sacred Heart, Kibingo Girls n'ezindi nazo zaahikayo kurungi kandi ezi zoona zaaba nizibanza zaashwijumwa. Emizaano egi neija kutandika nyenkyakare kandi neija kuba neeyorekwa butunu aha mbeho zaitu za TV West. Generally twatambura gye munonga abaana tuhika aha kurungi yade bariha kwonka at least hati ba restingaho hati nitupuraninga kuza kugiraho recovery session kugira ngu at least abaana bagaruke omu mbeera eriyo. Tutambwire nyimwabazyo kuruga shaaha mukaaga z'eihangwe twatambura ekiro kyona twahika Bukedea nibusheeshasheesha. Abaishiki bari omu good mood, entebeekanisa abantu baatwakiira gye Bukedea, abaishiki beetebeekaniise. Nka tiimu Nyabubare Secondary School nitwenda tu representinge eishomero Bushenyi nka disiturikiti na Ankole yoona nka zooni kandi abaana bari omu mbeera nungi. Egi emizaano Bukedea Comprehensive School buri kimwe kyona kiri set. Abaana ahu barikuza kuraara emifarasi erimu, ebishaayi byona twamazire kubimakinga so tutegyereize eizooba ryenyine ery'egi emizaano erikuza kutandika. Gashakwa Aloysius Byamukama omuri Bukedea District.